Yi driver 20 amen 220 or kilometers per hour. 220 They per are hour. not shaken A va chavi nchumu. to say, hey, bayashiya. Vula leswaku, "Hey, Wena guys, driver, awufaka driver, amafutha. hey, ngetela mafutha." Because they understand the Hikuva va mode twisisa of transportation that they are in. Leyi va nga eka It yona. is therefore important Kutani swi na nkoka as Bethelians to understand the mode of transportation that we are in, leyi nga ndzeni ka the yona. type of transportation that you are in, the type of ministry that you are in. Even though others are running ahead of you, even though others are prospering ahead of you, but do not be shaken, do not be intimidated by them achieving, by them arriving where they are going before you. You are not in the same car, you are not in the same ministry, your visions are different. Ti-vision ta n'wina a ti fani. Jesus. So it is a dangerous thing. So i nghozi swinene. Can I say this with respect? Ni nga vula leswi hi ku hlonipha For Prophet BE, leswaku Prophet BE who is coming from a Mercedes dimension of ministry, Prophet BE loyi a humaka eka ministry ya rixaka ra Mercedes to now enter into a bus a ta nghena ebazini dimension of ministry eka bazi ya mhlobo and wa start ministry judging kutani a sungula ku ahlulela the passengers first. A ahlulela vakhandziyi Because you know, Asakere Bazalwane, hikuva a ni ma hi when we tiva are traveling loko se hi karhi hi to famba our respectful hi ya homes, emakaya ka hina sikhuluma sodwa sikhuluma a no driver. a hi vulavula driver hi vulavula hi ri hexe Abahamba ngawo lava fambaka va tivaka ku famba Othi hi mina mabazi angihambi ngayibhasi hayi. Amen. Uyathula unjalo but mawuhamba ngayo uyayazi. Loko i famba hi yona wa Ngiyamcela swi nje tiva. u-amen wakho. Ni kombela amen wa wena Asashumayele, ntsena. sakhuluma A hi se nje. chumayela no xeweta nje. Uzoqala uthinte umakhelwane noma ungamazi. Makhelwane hambi nga n'wi tivi Kodwa isimo sizophoqa ukuthi kambe ufune xiyimo xi ta ukwazi. ku fositela leswaku u n'wi tiva. Asazane A hi bandleni. tivani ekerekeni. Kodwa kunezimo Kambe ku na ezizosiphoqa swiyimo ukuthi leswi size sikhulume. leswaku hi vulavula. Kodwa ekukhulumeni kwethu Eku vulavuleni ka hina kukhona ke, abazokhononda, ku na lava va nga ta kukhona khonona, ku na abazoxoxa. lava va nga ta xoxa. Therefore kubalulekile as a Swi na listener nkoka tanihi muyingiseri to siphon up, leswaku to u sefa, discern, u to hlolisisa, sift u cheka conversations ku vulavurisana that you entertain loku i vaka na while you vona are in ministry. loko u ri ndzeni ka ministry. Mina phela ngisho sengijwayele sheshayo. Mina se tolovele leyi tsutsumaka ngopfu. Sofika nini? Hi ta fika nkarhi muni Ah, kasi? ningayenzi ngathi anibazi abantu abanjalo. Amen. Uthule, awunaka ngisho akhuluma nawe. Eish. Hayi ngeke, hayi lo driver phela. Hayi, hayi so late, so sekaphakamisa ivoice. Hayi so late, so Hi late. ta va late. Ukhuluma nobani? I vulavula na mani? Singamnaki sithule sonke. Hi nga n'wi naki Then miyela sekeza kuwe manje. a ta ka wena. Uyayibona mara le ndaba. Wa swi vona mhaka leyi? Lo driver njani? Yazi abanye abo driver bayayishaya le nto bayayishaya. Ufuna i-manpower, ufuna i-support ngoba yena yedwa ne-statement sakhe angeke sibe ne-weight. Mara uma angarecruita lo nalo naloya bese baba yi-crowd phakathi emotweni, phakathi etekisini, phakathi ebhasini, bazoshaya itoyitoyi bathi hayi hayi driver faka ispeed. Va chela mafurha. Amen. Ethi ngize komunye mhlambe ngoba lo ngikhuluma naye I wa ta ka n'wana swi nga endleka loyi vulavulaka Uthi na yena abakhulumi leti. nami. A va vulavuli na mina. Uke wabona kukhona abantu ngeke ngisho amagama abathi noma sidriver nabo bayathuka noma bangadrive. Van'wana hambiloko hi driver na ku nga drive vona va chava. Why my God? Ngiyangizwa bazalwane. Ashaya ibreki ingekho ibreki. A kandziya breki mara i tshame ndzhaku. Niyabazi abantu abanjani. Amen. Nasemabandleni Na le bakhona. kerekeni va kona. Kodwa nayi inhlobo yabantu engibasabayo. Hi lava lava ni va chavaka. Yilaba abahlala ebackseat. Lava va tshama le ndzhaku le. Ngoba kabriki wasebackseat. Hikuva a nga breki wa le back. Kubrika lo kupassenger Hi seat. lava le ka passenger. Ngoba ubona into engabonwa yilo Hikuva hi semuva. vona lava swi nga swi nga voniwa ku le ndzhaku. Kanti kwenzeka la. Amen. Bamphi license uProphet sekayahlupha. Cha siyakhuluma nje egameni likaJesu. Now umuntu osemuva Nangena ndzhaku. uzobuzwa athi hayi ufuna ukusibulala lo. Ta vutisa ku va ta ku hi dlaya loyi. Uthi ayidlaya, athi ayidlaya lo. I ta hi dlaya loyi. Awaribula. Hey, wetha wetha. Awushapa stop sign. Hayi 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 hayi. Wambona. Nawa wayangani athi driver ufuna ukusibulala uyasaba. Wa chava hi ku i le ndzhaku. Can I say this? Uma ngabe into yinhle, Loko xilo xi sasekile, asabi ukushaya izandla. A hi chavi ku ba mavoko. Futhi awu recruit. Futhi a wu rhambi. Ngizayiphinda. Uyabona Ngizayiphinda. kuno ya. Ne ya. Kuno pha pha pha. Kuna pha pha. Kodwa wena ushayi Kambe nawuthi wena ya. awushayi, awuri Ngoba ya, ya. urecruitwa. Loko a wu recruitwa. Why awudingi A wu lavi ku recruitment mangabe wenza rhambiwa into enhle. loko u Mawufuna endla kahle. Amen. mawufuna ukushayela umuntu izandla Loko ngoba ukubheka ithinta kuwe. wena lento Ukuba sithinta ayikho into ethi itshela unkome naye ukuthi athi ame hayi bazalwane ngiyangizwa uzwa sewume ngey'nyawo uthi yiyo Kuyiyona. Kodwa abarekhruthayo Kambe lava recruitaka yilaba abacomplainayo. Hi lava complainaka. Akekho complaina ozovela asukume athi hayi prophet ushumayela udoti. A ku chumayela swo biha. Akekho angakhona shaya lezandla mfundisi waphuza amanzi ahlisa phela mfundisi. Haleluya, ningastophi bazalwane egameni likaJesu. Where is the sound engineer? Hallelujah. Are we together here? Be careful. Tilanguteli. How will you know U ta tiva njhani which is which? Leswaku hi xihi hi xihi? It is by recruitment. I ku rhambiwa. The right one Ya kahle does not recruit. A yi recruit. The wrong one Yo ka yi nga ri yona recruits. ya recruit. Amen. Ngicela ukuyisho leyo. Ni kombela ku swi vula leswi. Akusintshumayelo namhlanje. A na chumayela. uNkulunkulu kunendlela ayilungisayo. Xikwembu ku na leswi. Uma ngabe uwe lunga vele. Loko ve wena ti lulamisa. Ngoba isermon yami ithi the reality of divine plan. Hikuva sermon ya mina yi ri the reality of divine plan. According to Jeremiah chapter Hi number ku 1 ya hi verse 1. Jeremiah 1 verse number 5. Siyabuya lapha. Ha vuya kwalaho. Asiqale silungise A hi wena. ku a hi Oke lunghisa. wayo recruiter. Wena u nga ya i ya The complaining. hi ku complaina. Amen. Hayi kuhle ukuphenduka. Hayi swi sasekile. Hayi kuhle ukuvuma. Swi kahle. Uthi bawo ukhuluma nami ke akusuprofet uwe ukhuluma nami. Ngikhoba izandla. Yimisa mavoko. Xolele. Ni rivaleli. Uyingozi. Ingozi. Othi makhulunywa naye Leyi loko vulavula ayibhekise na yena, komunye. ayibhekise Uyingozi komunye. futhi Ingozi othi makhulunywa naye Leyi loko vulavula na yena, atheke lo khuluma naye. atheka loyi a U-atheke vulavula na iletha. yena. I atheka papila. Kanti umuntu oyinkinga umbhali weletha. Kasi papila a ri na nandzu, nandzu wu na mutsari wa Akunankinga mina kukhona obhalayo mina ngiyakhuluma into ebhalwayo. Leswi nga tsariwa kumbe leswi tsariweke. Amen. Lungisa mina Nkosi. Hosi ni lunghisi mina. Hayi pastor, hayi prophet ngeke. Hayi profeta swi nge lunghi. Umntwile Pastor Ruth. I n'wi twele mfundhisi Ruth. Hayi ngeke. E-e. Angahedi niya deep manje. Se na jula. Angahedi. A nga heti. Lokho azange ngaphambili. Loko za yima mahlweni. Ayisho? Amen. Andi ya practical manje. Amen. Ayiwe kula kaso. A hi wena i vulaka sweswi a ku suku swo kanjhani. Ana la ku kaso wa tolo sho. Amen. Ayi wena na. A ku suku wena. Ethi siyaphenduka. Siyaphenduka. Umuntu umbona prophet. Uyambona prophet. Akaba kahle kuyina ikuma kwemali. Ucabanga ukuthi imali siyithola. Randburg kahle kahle na. Uthi Leswa suku imali eRandburg le. Kanti yena Athabala kamtofotofo. Uthi nathi sinemali prophet. Hayi hayi. Hayi. Sosho imali le. Sosho nini imali. Imali hayibo. Ah, eh. Hayi kancane kancane. Kancane. Ukhuluma nobani no prophet no. Ukhuluma no prophet. Ukhuluma nobani ne recruiting. Namo rambiwa. You are recruiting. Wa wena umrambi. Ukhuluma nobani. U vulavula na mani? Nkosi yami. Lento ikhuluma iyakha. Leswi u swi vulavulaka swa Noma iyabhidliza. kumbe swa faya na. Ngiyamthanda uBethel Na ku rhandza Bethel wa pfumela. Ha nikhulile niyavuma. Hallelujah ba pfumela. Futhi ngishaya izandla ngoba uNkulunkulu uyangivumela ukuthi ngikhulume into efana nale. Futhi ni ba mavoko hi ku Xikwembu xa ni pfumelela ku Ngiphinde swi nina nithi vulavula. amen Ku nishaya tlhela izandla. hi phinda ku na vo amen mi ba na mavoko. Hallelujah. Uyabona lezi ngicelile. Wa vona leswi ni swi komberile. Ngirecruitile. Ni le ku rhambeni. Is it making sense? Amen. If I stand here Loko ni yima la and call for offering, ni vitana minikelo, no one recruits. A nga kona loyi a recruitaka. Givers, Vanyiki va ntiyiso they don't recruit. A va rhambi. They say, "Oh God, Va ri Xikwembu, this leswi is my word. I rito ra mina Nkosi ya I'm Jesu. taking it." Na ri teka. Where is money? Mali yi kwihi? It's in the account. Exi yi le ka akhawunti. I am making a pledge Ni ta na Isivumelwano. Xipfumelelano between me and you, God. mina na wena Xikwembu. This time tomorrow, Mundzuku hi I nkarhi am lowu bringing my money. ni tisa mali ya mina. Ngiba practical manje. Ni endla ma-practical sweswi. And then this time tomorrow, Nkarhi lowu mundzuku beza nemali. Va ta na mali. Mabeza nemali. Loko va ta na yona, Before beza nayo, mabayoyikhipha before va ta na yona loko va yi teka, aba-recruit. A va rhambi. Ngiyamsaba mina Na n'wi chava ke mina umuntu othi munhu ufuna ukunikela, wa ku i lava ku nyikela, but before kambe anikela a si nyikela, uya-recruit. I rhamba van'wana. Nkosi yami. Hey prophet, kwenzakalani? Prophet loyi nga Yazi ngithintekile. ni khumbekile prophet wa tiva. Amen. Hey bazalwane, nile Bethel. Amen. Amen. Ngithintekile. Ni khumbekile. You know why the prophet was standing there? Yazi prophet mangabe laphayana, The Spirit of God umoya kaNkulunkulu Came upon me wayehla phezu kwami, and he told me that I wathitha need to plant a seed wakutshela ukuthi kumele ngitshale of imbewu 50,000. ye-50,000. So, ish, I am just praying So ngiyathandaza that God empowers ukuthi me uNkulunkulu angiphe to amandla plant the seed. ukuthi ngitshale leyo mbewu. Jesus. Okay. Nkosi yami. And when they are done, Base baqedile, this one lo otshelwayo takes what was told. Uthatha lento otshele yona. Because of phela mawungitshela sho ukuthi kufuna ngiyidlulise. Angisho? Ngoba when you tell me, you are saying I should pass the message. Hayi asikhulumeni. Amen. You are indirectly saying, let the church know uthi ibandla that I'm about to do something. Kumele nazi ukuthi Let them brace themselves. Mabazilungiselele. And then they Nkosi wait. yami. Bese They balindele. wait. Balindele. Nothing is happening. Kungenzeki lutho. No testimonies. Kungabi nobufakazi. Prophet one day stands, Prophet ngelinye ilanga cries asuke about till akhala stuff is finished. Nge-till stuff And in ephelile. the back of their mind, Bese engqondweni zabo, but so and so mara ubani bani said, uthe prophet is not grateful. Uprofeti akakwazi ukubonga. Anizwanga. Amen. Ah, but Nkosi yami. it is not. Akusu Leso sikhathi uprofet u-innocent. Uprofeti Ake ngenze example ngawe phela uzokwata. Aningenze example. Yenza ngami. Leso sikhathi unjani? Nkarhi walowo Akazi. profeti nchumu. No one told prophet A ku anything. na munhu la nga Labantu bakhulume boyi-two. Vanhu lava vulavula va ri vambirhi, va ri vanharhu. Amen. Prophet was not there. Prophet a nga ri kona. Now prophet ubukeka ngathi akabongi. Kutani prophet u vonakala ingaku a nga Ngoba swi koti ku instead yokuthi khensa. athi ngibonga uNkulunkulu Hi ku a teka uNkulunkulu ku uvula iminyango. Xikwembu xi pfule minyango wa Uprofet ukhala ngethini staff. Prophet rilela tin ya fish. Uyayibona into oyitshalile Wa vona mbewu leyi i nga yi byala indirectly. I nga yi byala i nga tiyimiselanga. Athi lo muntu angisahlali kule bandla. Munhu loyi a ku a na ha tshami ka kereke leyi. Ngiyaphuma ngiyahamba. Na huma na famba. Lo prophet uno. Prophet Awubheke kunabantu ubani bana kasebenzi. Bona mani bana Ubani bana kasebenzi. Imali engaka. Mali engaka ni nga yi humesa a dya a ri yexe. Hayi suka ngisanikeli. A na ha nyikeli mina ka kereke leyi. Iqala ubani? Yi sungule hi mani? The recruiter. Hi murhambi a nga Ya-actwa ubani? Yi actiwa hi The mani? recruitee. Hi murhambiwa. Be careful Qaphela not to broadcast things ukuthi u-advertise izinto that are meant for the secret place okumele zibe yimfihlakalo and you broadcast them to the wrong people. Bese uzimemezele ebantwini abarong. And they are prematurely exposed. Bese ba-exposwa basasebancane. The devil kills them. Bese usathane ababulale. Are we together? Amen. Where I was going with this prophetic word, La bengiyakhona ngeleli zwi lesiprofethi, it was touched and inspired by driving a car. Ingikhuthaze ngokudrive imoto. That while I was driving, Ukuthi njengoba ngisadrive, it's written stop sign. Ibhalwe ukuthi stop sign laphaya. Everyone with the learners, everyone with the license, they know when you see a stop sign, bawubona stop sign, you stop. Kumele ume. But this one, Kodwa lona wadlula. And Revelation was laba baphakathi. Isambulo sithi laba those who were inside bebamshayela izandla. Ah, driver, uyayishaya. Hey, lo driver right futhi asamshilo lo usifikisa early emsebenzini. Uyifikisa early entirweni. Ah, kuthi Never compare this ministry ungacompare the ministry with that ministry. Na ministry liya. Never compare this minister Ungacompare umuchumayeli with lo that minister, na muchumayeli luya with that minister, na luya and that muchumayeli minister. na luya muchumayeli. Understand the vision. Twisisa xivono. God is a God of plans and Xikwembu i purpose. Xikwembu xa plan na xikongomelo. Ashumayele, Jeremiah 1 and verse number 5. Jeremiah 1 verse number 5. Hallelujah. My sermon titled The Reality of Divine Plan. Amen. The reality of the divine plan. Hallelujah. Nhlokomhaka ya hina. Abantu abaningi, they are without belief that Vo God tala a va tshembi leswaku has a Xikwembu divine plan. xi na plani yo hlawuleka. But there is a reality of divine plan. Kambe ku na reality ya amen. Hallelujah. Amen. God created all things with a particular objective. Xikwembu xi tumbuluxa swilo hinkwaswo hi xikongomelo xo An karhi. objective that he had in mind. Xikongomelo lexi a xi ri na xona emiehleketweni. Just like a manufacturer Ku fana na mutumbuluxi will naturally create a product with a set goal. A nga endla xibye xo karhi a ri na xikongomelo xo karhi. And that set goal is in the producer's mind or the creator's mind. Kutani goal yaleyo yi tshama emiehleketweni ya muaki kumbe It's not mutumbuluxi. in the object's mind. A yi le emiehleketweni ya lexi endliwaka. It's in the creator's mind. Kambe byi le miehleketweni ya loyi a I just pray you move with me. Amen. It's a very short message, Amen. straight to the point, Amen. but just connect and move with me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You are not here by accident. A wu lana hi xihoxo. Neither are you here or are you a creature of chance. Futhi a wu muendli wa ti-chance. Xivumbiwa. Amen. Xivumbiwa hi chance. Hallelujah. Amen. You belong to what we call a well-defined place in life. Wena u endliwile u vekiwile endhawini ya kahle evuton'wini bya wena. I know you hold your Bible on your hand, Na swi but tiva leswaku mi khome tibhayibheli kindly emavokweni. please divorce it for a second Ni kombela mi ti tshika xinkarhana. And fellowship with your brethren Kutani with a high five mi khonza swin'we na and vamakwerhu. tell them you belong. You belong. You belong. You belong. You just need to discover, You just need to discover. And you will recover And you will recover. in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Jeremiah 1, the Bible says in my version, is that song or English? Okay. It says, "Before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee and ordained thee a prophet unto the nations." Read. Ndzi ku tivile ndzi nga si ku vumba Come on. ekhwirini ra mana wa wena. Ndzi ku hlawurile u nga si velekiwa. Ndzi ku veka leswaku u va muprofita wa vamatiko. Ndzi ku Ndzi ku hlawurile. Ndzi ku hlawurile, ndzi ku veka, the Ndzi last ku one. oh. Ndzi ku veka leswaku u va muprofita wa vamatiko. Now let's start afresh. Ndzi ku hlawurile. Ndzi ku tivile ndzi nga si ku vumba. So I had you in what? In my mind. Number 2. U nga ndzi, sorry. Ndzi ku tivile ndzi nga si ku vumba ekhwirini ra mana wa wena. Okay, I had you in my mind. Yes. Ndzi ku hlawurile u nga si velekiwa. After having you in my mind, I therefore selected or chosen you. Amen. You are now chosen. Jesus, se u hlawuriwile. Continue. Ndzi ku veka leswaku u va muprofita wa vamatiko. You are not known by God. Hallelujah. Amen. Without a purpose. Awaziwa uNkulunkulu kungananjongo. Can I say you do not enter the mind of God in a Awungenanga. Specific season for no reason? Awungenanga engqondweni kaNkulunkulu singekho isizathu esithile. We all here are Christians and we are all familiar with what we call the silent years or silent seasons of Christianity. Sonke sikhona lana futhi siyayazi le ndaba yokuthi kunesikhathi sokuthula Where God seems to not be speaking, la uNkulunkulu ubonakala ngathi where angasakhulumi nothing seems to not move, la ngathi izinto azihambi kahle and khona it feels like you are stuck in one kuzwakala place, ngathi ustakile ndawonye and your thoughts tempt ingqondo you yakho iyakulinga by carrying you ngokukutshela ukuthi to believe and to a place where it suggests that God is not with you or you are no longer in the right place with God. Miehleketo ya wena yi ku veka endhawini ya leswaku u hleketa leswaku Xikwembu a xi na wena kumbe a wu yimanga ndhawini ya kahle na Xikwembu. But then comfortability in an uncomfortable place begins to remind you and speaks and with a loud voice, hallelujah, of circumstances that proves otherwise what you are going through. Amen. Your Lord Jesus. Jesus. Yeah. There is a reminder that Ku na comes xitsundzuxo lexi taka by comfortability xi in an tisa uncomfortable hi ku place. Hi ku va comfortable ka ndhawu leyi That you are not comfortable. employed, but you are not stressed. Leswaku a wu le ku tirheni kambe a wu na nkingha na You don't swona have rent money. You Awuna don't mali, know mali ya where rent. you will get your Awutivi next leswaku rent. i ta yi kuma But you kwihi are mali ya not rent. stressed to Kambe wake awuna up in the morning nkingha and go yo door to kuma door namuntlha. from company to U gongondza company hi tikhampani. searching for a I job. lava mali. Where is that coming from? Swi ta hi kwihi It is sweswo? peace I of God kurhula ka that Xikwembu. makes you in a Loko ku place endleka of u endhawini comfortability ya ku ti in an amukela uncomfortable eka xiyimo place. lexi nga amukelekiki. Hallelujah. And that now Kutani ke sweswo begins to assure you swi sungula ku ku that though tiyisisa things are not moving leswaku hambiloko swilo swi nga fambi kahle in the carnal mind, emiehleketweni in the ya nyama carnal world, etikweni ra but nyama they are moving kambe swi le ku in the fambeni spiritual world. Jesus etikweni ra moya. Though you might not be seeing the Noma meal ku nga ze ku nga voni kudla in front of you ku nga voni mpuphu or phambi the kwakho. restaurant you are sitting on, Ku na restaurant but the smell of the food, Kodwa the smell of the food smell sokudla guarantees siyaqinisekisa that food is being ukuthi prepared. ukudla Though I'm not seeing the food, but I smell the food. And I know it's coming. It's just a matter of time. Isikhathi nje kuphela. God is a God of plans and purposes. UNkulunkulu uNkulunkulu wama-plan ne-purpose. So he had you in your mind. So So in his mind. bekanawe engqondweni yakhe. He chose you. Wawukhetha. Mind you, I did not say he called you. Khumbula angishongo ukuthi ukubizile. The fact that you are in his mind, it means you're called. I-fact yokuthi usengqondweni yakhe kusho ukuthi ubiziwe vele. Now he made a decision of choosing you because he called you. Wayenza isinqumo sokuthi awukhetha ngoba Because scripture ukubiziwe. Reminds us that though many are called, but not all are Ngoba chosen. imibhalo isikhumbuza ukuthi abaningi babiziwe kodwa bancane abakhethiwe. So you have the first assurance, which is you are called. So uqinisekile ukuthi ubiziwe. Can I say this Amen. For those who think Kulaba are too abacabanga fast? ukuthi ngiyashesha. You cannot apply for a Angeke post in a company u-apply umsebenzi kukhampani that did ethile not advertise the post. enga-advertisanga leyo post. Amen. Can I go next door? Amen, Nkosi yami. Can I just Nkosi get yami. phansi kwamakhetheni? Jesus. You cannot apply. Awuke apply. Ngikhuluma nabantu aba-wrong. Nkosi yami. You cannot apply Awuke apply ntirho if you did not hear loko u nga twelelanga that the company is leswaku hiring. khampani yeleyo yi qacha vanhu. Amen. So the fact that you have been called Se leswaku u vitaniwile yo, amen, it means that God had swi you vula in leswaku his Xikwembu mind a xi ri na wena khale before you even apply. wena u nga si applya. Abangizwa. Amen. If If energized Loko ve energized is in need of laborers, yi lava vatirhi. Workers, Vatirhi. It looks at the staff, Yi languta vatirhi lava nga looks at kona. The product, Yi languta eka product. Looks at the Yi demand. languta demand. It is not Yi balancing. kuma ku a swi balance. What do we add? Hi adda hi We ngetela need yini? more Hi product lava ti-product to tala for our what? For our for customers. va-customer ya hina. But they cannot receive more Kambe a product va nge swi koti ku va na ti-product if there is to tala. no manufacturer of the Loko ku product nga ri na lava endlaka and the ti-product. distributor of the Lava, product. vahangalasi Therefore, va we no ti-product. longer need a A visionary. ha ha lavi visionary laha. Amen. We just need someone who Ho will lava take munhu la nga ta teka something that is already inscribed leswi by, already swi nga vekiwa hi by recipe, Amen. recipe Recipe leyi nga vekiwa and begin to compare or to produce this thing. ku produce swilo leswi. Then we need a certain group of people Se hi lava vanhu vo karhi who are drivers, lava nga va ti-driver who have driver's lava nga na licenses. ti-driver's license. So we know what Ha we swi want. tiva leswi hi swi We lavaka. know what type of person Ha we need. tiva leswaku hi lava We vanhu know va njhani. how many of them Ha we need. tiva leswaku hi lava vangani. So us calling you So hina loko hi or ku us vitana, advertising kumbe hi the advertise post to say we are hiring, we are looking for drivers, does not mean that when a driver comes for the interview, we don't know what type of driver we are looking for. Lava driver ya njhani. Amen. Even if you have the license, Hambi u ri na license but if you do not have what the company wants according to character and persona quality, you will not be hired though you're qualified. Hambi loko license u ri na yona kambe loko u nga fikeleli ka swilaveko leswi lavekaka Because the employer knows who he wants, what type of person he wants to tolerate. He knows himself, therefore, he knows who he wants to hang around with. Hallelujah. Hallelujah, Jesus, amen. So when you receive the call Loko va ku fonela and you say, I am called. I ku ni vitaniwile. Tshela umakhi, "I am called." Byela makhi, "I'm called." Phendula makhi. Makhi. Uthi makhi, Makhi. "Don't get too excited Don't get too because you excited. Might not get the job." Oh. Even if you are calling Yesu. Hambi loko u vitaniwile. Many are called, Vo tala va but vitaniwile. few are chosen. Vatsongo lava Hey, akhethwa noma ubani. UNkulunkulu babiza bonke. Bese abatobule njengama-chiefs abahlole ubani ofanelekile. Mani la nga faneleka. Hallelujah. Oh, Nkosi. Lord Jesus help us. Hallelujah. The God of plans Xikwembu xa tiplan and purposes. Na xikongomelo. Inkinga yethu Inkinga ya sibuhlapha. hina i vuhlapha. Singamahlapha. I mahlapha. Thina basekhaya bathi singamachapa. Hina va le kaya va ri machapa. Yeah, ngisho I'm one with my wife now. Amen. Ichangani ba re ba lahlekile. Hi mafuta. Oh, hi na futa. Hi na futa. Hi na futa. Singamahlapha. Amen. Thina bazalwane Hina bazalwane abaningi bethu vo tala va hina singamahlapha. Hi na futa. Yeah, singamachapa. Amen. Asimindi A hi na mhaka ukuvuka ekuseni ku pfuka nampundzu singagezi hi nga hlambi singalungisi umbhede hi nga lunghisi Singaqinanga. hi nga qinanga singabingelelanga hi nga umuntu esifana naye. xewetana hi nga xewetana na munhu Asimindi loyi hi nga na yena. Ukuvela esidumela ikhishi A hi na tingana na ku vhela hi nghena khixini sifraya amaqanda hi sungula ku sweka matandza bacons mabacon toasted bread toaster fake cheese ijuice yakho faka juice ya wena. ushaye u4 awugezanga A wu hlambanga bese uyadla i sungula ku dya. Abafani nami nawe. A va fani na mina na wena. Asidli manje izwi. A hi dyi sweswo rito. Na umbuzo ugezile. Yo, hi hlambile na? Ah. Hayi njengoba silivula iBhayibheli manje. Tanihiloko hi pfula bibele sweswi. Abanye benu bayaqala manje. Van'wani va n'wina hi ko va sungula ku yi pfula sweswi. Hayi mina ngizovula ikhetheni. Mina ni ta pfula khetheni tumbela. Singamahlaba. Hi ta futa. Bese sifuna abantu bahloniphe. Ivi hi lava vanhu leswaku va hi hlonipha, lava misava yi hlonipha. Bahlonipha njani? Bahlonipha njani? Thina singazihloniphi. Hina hi tsandzeka ku. hina. Ugcine nini wena ukuthandaza? U hetelele rini ku khongela? Ukuhlabelela. Ku yimbelela kona ke? Asiyeke ke ukufundiswa. Hayi, Sesikhuluma a hi tshikeni ngokuthandaza. hi vula ku khongela nyana. Mawulala uthandaza. Loko i tlela a wu Mawuvuka khongeli. uthandaza. Loko u vuka na Mawudla loko i uthandaza. dya a wu Yingakho khongeli. ungasuthi. Hikokwalaho i dya i nga xurhi. Hey, le nyanga idonsa nzima. Akuna donsa nzima. Bheka igrocery oyenzayo. Le kudla ukudla ngakho abantu abayi-5. Madyiwa hi vanhu va yi 5. Mara kuwe uwedwa, U ri wexe. and awusuthi. Mara a wu xurhi. Sikhona thina esinokuqeda i-2 days, 3 days. Hi kona hina vo heta Singadlanga mayina inowadlayo wena. Lama wena u ma dyaka. Sometimes sidla once a day. Nkarhi wun'wana i Mara dyaka sekwena ushaya 3 Mara course. wena i dyaka nharhu. Ufake namanye I lawa. faka na swin'wana na swin'wana. Mara awusuthi. A wu xurhi, a swi Fana hlelanga. noprofethi uwonde Hi fana wonde. na profeta nje i herini. Manje bheke emoyeni Loko ni ku wondile. languta moyeni, You are u malnutrition. A wu na rihanyo lerinene. Ushoda amavitamin kamoya. Xota mavitamin ya moya. Abanye banejodos kamoya. Van'wani va na jaundice ya moya. Yes. Amen. Abanye abanamkhawulo badla. Van'wani a va na swipimo. Hayi hayi. Bafuna levangeli elimnandi. Vana va vhangeli yo nandziha. Amen. I receive. Va ku, I receive. Umfundisi beka on fire. Yingoba beka ku exhorta, beka kuphakamisa, beka kushayela izandla. Lo okhuzayo, lo ubuyisa endleleni awufuni, umroha awufuni, ufuna ama-chocolate kuphela. Ingakho uhlala ulova, uphethwe yinyongo kamoya. Inyongwa ya moya. Nkosi yami. Asiye phela khalala khapha. Omunye kanti uprofeti akafiki. Eish, sekushaya 7 nje uzuze. Leso sikhathi siyathandaza. Nkarhi wolowo u le ku khongeriweni, wena u languta leswaku profeta Hayi bo, ngiseSamaria noma ngiseBethel? Amen. Leso Hallelujah. kuyathandaza. Nkarhi wolowo Wena uthandaza wena ubheka isikhathi. I languta nkarhi. Nje hayi ngiyathatha Wa ta namuntlha wena profeta. Abanye babhizi Va vona busy va le ku dyeni ka mavitamin. Abanye badla into ethiwa yi-starter. Van'wani va busy hi starter. Ngoba i-intercession Hi ku i-starter. intercession i starter. Ukuze masifika thina Leswaku loko se hi akufanelanga sithathe 1 hour, 2 hour pulpit. Hayi. Hayi mzalwane, ngoba usudlile intercession, waphuza amanzi edumiso, mase ngifika mina uvele ugcwale isisu uthi dessert ngokubonga uJehova after Ku service. khensa Xikwembu hi loko service yi Wena hela. udlanga starter, Wena uphuzanga a wu amanzi, startanga, a wu dyanga udumela amanzi, nalipapa. I dya vuswa byo tiya. Revelation after revelation. Preach, man of God. Preach. Udepende ku-man of God. Mangashumayelanga, mangasanga khiphe revelation, awunayo A yakho. wu na nchumu, i vuyela ndlwini i nga ri na nchumu. Nkosi yami. Singathi manje sitokule njengama-chips, sithi awusinike, awusiblesse nje nge-word of encouragement dololo. Akuna nchumu. Hallelujah. Bazalwane egameni uJesus. Uzoqala neyilimi engekho. Ukhatha amakhabishi amajokoda. Hey, ushatha ipheli 2 minutes, pheli 5, pheli 1 hour. Usa uyaphenya. Ayele, ay ya, no, yazi bazalwane kahle kahle noma ngingasalifundanga. Nkosi yami. Bazalwane hambi ni nga ha hlayanga hi ku ni kumi. NgiseBethel noma Ni le ngiseSamaria. Bethel kumbe Samaria. Ningitshela mangisendaweni wrong, ngena phansi la ngiya next door. Nkosi yami, usendaweni Hey, sithi phendu. Hi ri hundzuka. Lungisa indaba zakho noJesu. Ngoba ulunganga ukho fit wena. Masithi manje iyasuka. Ayiduka yatsamaya. Singene emfazweni kamoya uzodlisa ithimu wena. Uzodlisa thimu wena. Siphethe iibhande zikamoya enkomo. Hi khome ti AK-47 Ayidubuli yinto eyinalo ifikile. Kuthi amadimoni ehlasela siyamethemba waseCalvary. Akekho eCalvary. Uphakathi kwakho ngoba wena uyiCalvary. Wena hi wena Calvary. Oh, Idubula dubula phela. Masithi Loko hi ku uyi. uyi. Bheka isikhathi. Languta nkarhi. Ayikapheli. A yi se Le viki. A ku sele na vhiki. Aqeda ukuthola isiprofetho. Wa hambeta kuma xiprofetho. Iviki kuningi. Vhiki ri tele ngopfu. Omunye inyanga ekaphela. Un'wana na n'hweti a yi se hela. Omunye sekayeke Un'wana nebandla se tshikene ephakathi ebandleni. A ri kona yo amen. Hayi phela ngiyakhuluma kanti ngikuphi na? Ebetheli. Ulishiyile ibandla uliyekile udivosile. Kwalo man of God omela uyanyanisa uyamemeza ingathi akasheshe aqede uzohamba sewuzele for ukurejista esosayithini yabo. Ngoba phela mangingayanga Hi ku loko ni nga yanga e va ta ni rhasela. Ah ubani pastor Ruth yamazi uzoma la ayishaye 30 minutes yonke akhuluma ngami ngoba ngiyaloba. Vulavula hi mina hinkwato. So ithi ngiyomvala umlomo ngiye just I one. Ngithi pha bangibone nyamalala. Seyangibhora lento mina sengithanda le. Bora mina se ni rhandza leswi. Wena nale character yakho. Wena na vumunhu lebyi bya wena. Wena nale attitude yakho. Na attitude ya wena. Uzolunga empini wena. I ta lunga nyimpini nje. Manje bathi amadimoni wonke ayamanifest manje. Loko sweswi va madimoni lama va sukile va manifesta. Babulala abantwana e-Ivory Park baqala ngowakho. Va sungula hi wa wena. Sizama there is a video on Facebook. I'm not TikTok person kakhulu, Amen. but I'm a Facebook person. Amen. And I advertise the social media platforms. Amen. Amen. Sabantu bakudala thina. Amen. Amen. Now, on Facebook, when I saw another video, Ka Facebook ni vone It's a video joke. yin'wana. I joke. but mina ngakhala. Kambe yi ni rilisile. It's a white lady. I munhu wa She has parked a car. wa xisati Beautiful wa car. mulungu i xave movha yo saseka. Hallelujah. Amen. In a very slippery road. Eka ndlela leyi ehlelaka. Hallelujah. Amen. And she's pushing, it's like I'm thinking it's her daughter's baby or son's baby, or it's her baby, I don't know. But uphusha umntana Munhu loyi i phusha n'wana ngeprem. hi prem. Now ukhohlwa ukuyibrika. U rivala ku yi brika. Iprem angisho naleya briki yokuyibamba ukuthi. Amen. Amen. Ukhohlwa ukuyibrika le U prem. rivala ku yi brika prem. Uvula umnyango. A pfula nyangwa. Iprem iyahamba. Prem yi She leya. realizes it. Ah, Okusho bona. ukuthi mzalwane ungawa Leswi ube vulaka leswaku spiritually unfit. U nga wa u nga ha fit emoyeni. But discernment isasekhona. Kambe ku hlolisisa kona ka ha ri kona. Nkosi yami. Hayi bazalwane. Amen. Ngithi mina uzoyipick up emoyeni ukuthi Ngithi uyahlaseleka, uzoyipick up emoyeni ukuthi usathane uye uzoyipick up lephupho. Kodwa maseyistamina sifuneka ukuthi phela ubhekane nalesimo. Dololo. Lo mama uthi maka Loko up end iyayehla. ya yehla. Iyehlela ku-incoming traffic. Yehlela ka traffic leyi nga le ku teni. Iy'moto ziyagijima. Timovha ti le ku And tsutsumeni. iyeza imoto nale. Timovha ti le ku teni. Wathi uyagijima. A ku wa tsutsuma. Ingqondo ithi. Ngqondo yi ku Inhliziyo ithi. Gijima. tsutsuma. Bamba umntana. Khoma n'wana. Save umntana. Umzimba. Wathi kuphi? Kukude la. I kule la. Eish. One step wabamba icramp. Step Second step wawa phansi. Xa vumbirhi Wathi uyavuka wadede. Wadidiza wawa phansi. Wathi uzama ukuvuka kwesi-3 wawa phansi. Wagcina sekamemeza athi. Eish. Amen. If it was not for a young man oyibonile wagijima wabamba iprem A tsutsuma khoma prem. just within a second. Hi seke ku nga Besokhuluma nge-accident A hi engachazeki. vulavula hi accident La uzongcwaba umntana ongasasomntana okuyi nina nizazi izinto. Amen. Nkosi yami. There's an accident that just happened. I think it was this month. Ku na accident yi nga endleka ingaku i last month. The recent one, 4 people, Yin'wani vanhu they got into va a car crash. va They burned va tshwile to movheni. ashes Va tshama to a va point that they are unidentifiable. ku fikela la va Khuluma nga njani manje, ngoba vulavula ngigugula. solo ngo gugula ina The other one, baba ama mince meat. Van'wanyani vo lo va mince. Uthi mawubheka laphaya Loko yi-mince. languta laya i Phakathi emotweni mince. Ndzeni ka movha. Ngathi awu understand A wu kwenzakala. twisisi ku endleka leyi. Nkosi yami. Cabanga ke if umuntu omdala ngaba njalo, umntana omncane oshawa imoto egijimayo kwenzakalani? So hleketa loko munhu lonkulu a va tano, n'wana lontsongo ke a nga va njhani? Ngiyibuyisela ekhaya. A hi vuyiseni la ndlwini. Ingabe uyajima wena? I nga va i jima na? Emoyeni. Emoyeni. Ugcinile nje uwe. I gcine rini ku endla leswi? Sisho fasting phela. Se ni vula fasting. Without ukutshelwa ibandla. I nga byeriwanga hi kereke. Without ukuhambela ingelosi ngoba I nga niyahlupha. fambelanga hi ku. Mabethele nilinde ingelosi ikutshele. Bethele Ngena ku- fasting before fast. Ngena fasting before i fasta. Ugcine nini purposefully? Ngabomu nje. To come to church. Ku ta Even ekerekeni. if kungasisikhathi sakho Hambi ku nga ri nkarhi wa ku clean, sokuclean, uzoklina. i ta clean. Kungasikhathi seservice, Ku but nga ri nkarhi wa uzolungisa. service, kambe u ta lunghisa. Ugcine nini ukubamba indumiso? Gcine rini ku khoma ku Ubusuku dzunisa bonke. vusiku hinkwabyo? Even if unganalo iphimbo lokuhlabelela, kodwa nayi phela uNkulunkulu uzamile, technology khona, ufake ingoma, uziduma ubusuku bonke, ulalela uze ucomplaine ngabomakhelwane abadumisa ubusuku bonke, baphuza utshwala abakaze babuzwe wena udumisa uNkulunkulu wakho ubusuku bonke. Ugcine nini? Gcine rini, Jesus? The day kungasi uNkulunkulu ozokuvusa kodwa kuyisitha. Siku u nga ta pfuxa hi nala, hayi hi Xikwembu. Sithi ngiyabathatha abantwana. Xikwembu xi ku na va teka vanhu. Ngiyawuthatha lo mshado. Na teka muchato lowu. Ngiyawuthatha lo Na msebenzi. teka ntirho lowu. Ngiyabathatha Na abazali. va teka vatswari. Unless Unless you are my equal. U ringana na mina. Spiritually you are fit. Emoyeni u fita. Ukuthi singabamba. Yo, leswaku hi nga khomani. Uthi mina ngihenye. I ku mina Ukhumbula amandla izolo, Samson. Matimba ya tolo wena Samson, nkosi yami. Awungazwe. Mina last year ngathandaza. Mina Kwavuka umuntu onecancer. Mina last year, last month. Sikhuluma ngamanje. Vulavula hi Wagcina nini ke entabeni wena? I-altar yakho yangaphandle yagcina nini wena? Waphela u-amen. Amen yena Bethel, nkosi yami Jesu. Hallelujah. Oh, Nkosi yami. Each and every ministry Ministry yin'wana na yin'wana has its own person. Yi na munhu wa yona. Ngoba mina ngibizelwe Hikuva mina ndzi vitaneriwe fasting. Ngu-Ana. Hi mina Ana. I am a midwife of Hi mina destinies. midwife. Akusho ukuthi nawe u-Ana. A swi vuli leswaku na wena hi wena muvelekisi u-Ana. Yeah, amen. Amen. Ukwenza into obizelwe yona Ku endla leswi u nga vitaneriwa swona is to exercise your spiritual muscles. I exercise timasele ta wena ta moya. Can I say this without fear? Ni nga vula leswi nga There is no such thing as a jack of all trades in the kingdom of God. A xi kona lexi vuriwaka jack of all trades eka mfumo wa Xikwembu. There is no such. A swi kona sweswo. Ukuthi wena wazi yonke into. Leswaku wena u tiva hinkwaswo. U excellent everywhere. I excellent Unamandla. hinkwaswo, a swi kona. Lalela, mina ngiyinhloko yomuntu ethi noma zingangishaya zonke kodwa le Mina ngibizelwe ni yona. muhlovo wa munhu wa Kumele leswaku ngi-excele ti kuyo. nga ni ba hinkwato mara ya mina Thathani konke kodwa le ngiyibizelwe. Tekani hinkwato mara leyi nga vitaneriwa yona a ndzi suki. Uthi omunye ngisize Nkosi. I rin'wana muyimbeleri. Ngingasuki endaweni yami yokulinda ngoba kunendawo yokulinda kweyakho. Basho gogo bathi indawo yami, indawo yami eyokuthandaza. Eyakho indawo uyayazi yini Ya na? wena ndhawu wa yi tiva xana ke? Ngoba sithi sonke sibizelwe Hikuva a hi umthandazo. kwenu hi nga vitaneriwa. Abanye bethu sibizela ukuklina, abanye bethu sizela Van'wana hi ukuthunga. vitaneriwe ku rhunga. Amen. Kanti ebazalwane Amen. sizoba nini nabo roda kanti? Kasi va roda hi ta va kuma rini, Nkosi ya Jesu? Sizobathola nini? Hi ta va kuma rini? Abantu abazothi mina noma ngingathandazi kakhulu, Abantu noma ngingathatha ukunikela ngikwazi ukukhuluma. Vanhu lava nga ta ku a mina hambi a ni swi koti ku khongela ngopfu. Hallelujah. Amen. Kodwa ukwamukela nginakho. Kambe ku amukela kona hayi swi le ka And mina. iy'ngelosi azihambela amabandla, zihambela amakhaya. Ene tintsumi a ti fambeli tikereke, ti fambela makaya. Can I say that again? Because it's a missed call for someone. Amen. Hallelujah. Amen. Some entertained angels Van'wana va without knowing entertained it, simply tintsumi va nga because swi of they were hospitable Hikuva to a va kota ku strangers. amukela Bakhona abantu vanhu. abanenkonzo yokwamukela ihambi. Va nga na ntirho wa ku amukela vafambi. Ubizelweni wena? Wena u vitaneriwe yini? Udume ngani? U dume yini wena? What is your calling? U vitaneriwe yini? Uma ubiziwe, Loko u vitaniwile, indlela owenza ndlela leyi ngawo endlaka hi umsebenzi yona ntirho obizelwe. lowu u nga vitaneriwa wona. Ngoba phela nasemsebenzini Hikuva before entirhweni, siqasha, hi nge se qasha. sinokuqasha singakubhadalanga mara siqashile. Ku hakelanga mara hi ku qashile. Amen. Asikuphi imali A hi ku nyiki mali yokugibela uze ya ku-interview. khandziya i ta ka interview wa tikhandziyisa wena. Asibhadali for A hi ku ama-hours hakeli owahlele ti-hours ofisini ulinde leti u nga ukuzo-interviewa. tshama u interview. Noma sewumile wenze i-presentation Ah, yakho, loko se endla asibhadali for presentation, leso a hi ku sikhathi, hakeli kodwa nkarhi it's wolowo. service. Kambe i ntirho. Okusho ukuthi sonke ababizwa nguNkulunkulu asikwazi ukukhethwa singazange senze umsebenzi uNkulunkulu asibizele wona kuqala. Va vitanela wona ku sungula. Amen. Hallelujah. Amen. So I had you in my mind. So a ni ri na wena miehleketweni ya I knew mina. you. Ni ku tivile. I called you. Ni ku vitanile. Now you are here. U kona la I've sweswi. chosen you. Ni ku hlawurile. Amen. Separating you Ni ku from hlukanisile everyone who was called. ku wonke umuntu Say, obiziwe. wena, Ngithi wena you deserve a uniform. u udinga Wena? uniform wena You deserve a car udinga imoto so you can drive. so uzo Lalela, lalela. Wena oqashwayo, wena uqashwanga meaning wena okhethwayo, wena ungahlawuriwa wena okhethiwe. wena kuhlawuriwa Akusumsebenzi wakho Ayi ntirho wa wena. wokufuna amathulusi okusebenza ngawo. Switirhi swo tirha hi swona kumbe mathulusi amen. Hayi mfundisi bayithuba ntwakala. Ngithi mina kukhona izinto engamelanga uyithandazele, kunezinto engamelanga uyizilele ukudla. Ziza ziyama benefits of the office that you are called into. Leri u nga vitaniwa eka rona amen. Inkinga yakho ufuna ama U lava benefits. ti-benefits Ungazange wangena faithfully. Ungena hi ku tshembeka. Faithfully. Hi ku tshembeka Ku interview. ka interview. Nkosi, Xikwembu uthembekile wena. tshembekile wena. Uyaphila wena. Wa hanya. Uma balwa kubalelwa angisho ngisho njalo. A wu hluleki, a wu hluriwi Uma hi nchumu. ala ku U ala ku hluleka. uma ala ku Uma ala ku hluleka. kutsandzeka Kutsandzeka, yes. Amen. lesha wena ihlala namuhla. Hallelujah. Amen. Hey bazalwane, uthi umnisi wena othembisile I ri wena u nga wena u nga Hey, khuluma. tshembisa. Amen. Uthembekile. Uthembekile. Wena othembekile Uthembisile. kusho wena mawuthandaza. Amen. Kodwa na umbuzo enginawo, Kambe xivutiso hi lexi. ingabe uqashiwe na U thoriwile na ku vula sweswo? O usase ku interview? Kumbe wa ri ka interview? Ngoba uthi ufake isuit, Hikuva leswaku u mbale suti akusisuit ehle, a hi suti, akusisuit yakho, a hi suti ya wena, futhi akusisuit a yecompany, hi suti ya mfene. isuit kwabanye bethu oyibolekile. Suti leyi u nga yi lomba Ngoba uya ka van'wana. ku-interview Hikuva se u ya waboleka igameni i lomba likaProphet B. nguvo ya Prophet B. Wenza iy'manga bashaya izandla, Endla masingita va ba wacabanga ukuthi u ufikile ehleketa kanti leswaku awukafiki. u fikile kasi wa ha ri ndleleni. Mabathi abaqashi wanqala wathi anginandaba ngigqoke kahle, wakhohlwa ukuthi lento oyigqokile akusiyona eyakho. Loko va ku a va ku tholi i kwata i famba i ku a wu na mhaka na vona. Ngikhuluma ngawe phela onogqobo oyitshela ukuthi njengoba ngiyenza kwenzeka kanti u-undercovering yomunye umuntu, I endla swi endleka kasi hi leswi bese uthi ngiyoqala eyami ngizazenza ngizozimela noma ngaseparate, kanti no, ukhahlela i-interviewer wakhahlela nanokuboleke. A nga ku lomba suti. Inkinga ngokubolekwa ukuthi Nkingha ya ku lombiwa bazayifuna, hileswaku siku rin'wana va ta yi lava. ngoba le mali ekuthathela Hi ku mali leyi nga ku susa laha kule ndawo okuyo eka ndhawu leyi nga ka yona spiritually amoyeni, yakubeka yi ku laphaya veka laya bengasiyona yakho. A ku nga ri ya wena. Uyiboleke with the belief yokuthi mawuqashwa month end uzoyibuyisela. I lombe mali i khandziya i tshemba leswaku loko va ku thorile loko n'hweti yi hela, Yaphela inyanga, n'hweti yi hela, buyisa imali. Vuyisa mali ya vanhu. No, no, no. A yi kona. Angitholanga A no umsebenzi. kumanga ntirho. Iphi imali? Mali yi kwihi? Uthembisile. I tshembisile. Now you have what we call a nagging spirit. Se i na moya lowu vulaka Mana leswaku ngikhulume nje mahala. n'wana vulavula Ngizama omunye sengivala. Ngizama un'wana vala. Kukhona abanye abahlushwa amadimoni Amadimoni abazenzele wona Lawa ngokuboleka ugqobo. Ba-violated the principle Balomba yogqobo, toto. ngoba ma u-violated the principle Loko u yogqobo violate principle ya uzibizela isiqalekiso. Lalela, ku rhukaniwa. That was for me. That was Amen. deep. Nkosi yami. That one, I miscalled it. Jesu izwi. That one. Amen. Man of God, that one, Jesus. Yeah, I miscalled. Hallelujah. Amen. Lalela, kukhona uDavid uyibeka kamnandi Davida ukuthi uyibeka kahle ukuthi lest I call a curse upon myself, I will not touch. I ri ni nga The ti vita- anointed ni nga ti one. vitanela xiqalekiso henhla ka vutomi bya mina hikokwalaho a ni nge khumbi mutotiwa wa Xikwembu. Okusho ukuthi kukhona abantu engingamelanga udlale nabo. Leswi vulaka leswaku ku na vanhu van'wanyana u fanelanga u tlanga hi vona. Lalela mntasekhaya. Yingisela n'wana wa hina. Kukhona abantu abanogqobo lokukusiza ukuthi uqashwe emsebenzini noma kubizo obizelwe kulo, kodwa akumelanga baqhubeke nawe kuleyo journey yobizo lwakho. Ku na vanhu lava nga vitaniwa leswaku va nga endliwa leswaku va ku pfuna eku vitaniweni ka wena na le ndleleni leyi u nga ta famba ka yona, kambe a va fanelanga ku qhubeka na wena, va famba na wena. Lord, Lord, Lord. Amen. I wish I had time. I just wish I had time. Ngithi mina kukhona abantu abazokuboleka i-50 rand. Ni ri va kona vanhu lava nga ta ku lomba 50 rand. Kodwa ngeke bakuholele, ngeke Kambe a hi vona va nga ta ku holela. Bakubolekile nje. Va ku lombile ntsena. Ukuthi ufike lapha. Leswaku u fika laya. Uma wena ubaphatha kabi. Loko wena u nga va khomi kahle. Ngeke bakuboleke kusasa. A va nge he ku lombi mundzuku mali yo khandziya. Amen. God is a God of plans. I Xikwembu xa ti-plan. And purposes. Na xikongomelo. Uma ikhampani Loko ikhipha khampani i-post. yi humesa post. Ingoba iyazi ifuna bani. Hileswaku ya swi tiva leswaku yi lava mani. Number 2. Number 2. Imali yokuhola. Mali ya muholo. Ayikho determined ngomsebenzi. A yi oqashiwe. humi hikwalaho ka ntirho lowu nga qacheriwa wona. Imali yomholo. Mali ya muholo. Ozoyihola. Leyi nga ta yi hola. Already khona. Already khona. Whether usebenze kahle. U tirhe kahle. Or awusebenzanga U nga kahle. tirhanga kahle. Okusho ukuthi uma ungasebenzanga Leswi vulaka kahle, leswaku loko u akusho tirhanga ukuthi angeke uhole. Aswi vuli leswaku a wu nge Ngoba holi. usebenzanga Hikuva kahle. a wu tirhanga kahle. Uzohola I ta uqoshwe. hola. Ivi i hlongoriwa ntirhweni. Abangizwa. Amen. Hey, mfundisi. Nkosi yami. Abafani nathi-ke Abafani abantu na hina. abamakhampani. Vanhu va tikhampani. Abaqasha umuntu ukuthi Lava amsebenzele. tirhisaka munhu leswaku a Adepende tirhela. kuloyo muntu Adepende ka munhu ukuthi yaloye. makasebenzile Leswaku loko a kuze tirhile, ama-customer kuze bathenge. ti-customer Kunemali va xava. abazobayithengisile. Ka mali leyi va nga ta va yi Sizokhipha xavisile. 10, 15%, Hi ta teka sibhadale lo. 15%. Hi hakela Uma yona. baqasha abantu Loko va bamakhampani, ku thola- already bane-budget yonyaka wonke. Va na budget ya lembe hinkwaro. Ukuthi if ikhampani ayenzi kahle for the whole year uzohola, noma ngabe ikhampani ingatholi imali. Hambiloko ikhampani yi nga kumi mali. uNkulunkulu udlula amakhampani asemhlabeni. Akadingi umsebenzi wakho ukuze abe namandla okukunika into oyidingayo. Already provision is available. Uyithola by privilege, uyithola by right of being employed. Hikuva u thoriwile. Oh, amen. Hallelujah. Amen. Yingakho sithi lithi iBhayibheli, the gifts and the callings of God are without repentance. Hikokwalaho ko tinyiko ta Xikwembu leti xi va xi nyiketa tona a Thina xi masikhuluma ngiyafana. Thina masikhuluma ngoba sithi uNkulunkulu makaphile akasayithathi. Xikwembu loko xi ku nyikile a xi teki. Noma ungabashintsha ubashintshe nkome bakubone ekhaya bathi hawu namhlanje ngena lo kusasa ngena lo mabheke esandleni akuna ring kanti kwenze njani, kodwa mababheka epulpit unamandla mawuthandazela abantu bayaphila bathi kanti lo uNkulunkulu unjani. Hayi akusuNkulunkulu unjani, uNkulunkulu uthembeke noma singasathembekanga. uNkulunkulu osiqashayo asinike ugqobo, ugqobo lungasala nawe noma ngabe umgqobi angasekho. Toto u nga sala na wona hambiloko mutoti a nga ha ri kona. Ugqobo, favor, it can be with you, it will remain with you for a season because it's seasonal. Kukhona i-season Ku na season where you will thrive without sweating. Nkarhi lowu u tirhaka u nga juluki. But then after that season ends, God will call you either by a dream, by a vision, by an intuition, a steering, a revelation, a word, or a song to say, I'm calling you to the place of the secret so that you can pray. Mina nawe sizophinda sisebenza Thela hi tirhisa. ukuze uzothela ngoba iphondo lakho seli-empty. Hikuva rimhondzo ra wena ra ha ri na nchumu. Amen. Kukhona engikhuluma naye namhlanje. Hallelujah. Jesus. Amen. You are created U endliwile to fulfill leswaku u hetisisa a definite purpose on the earth. Xikongomelo lexi nga u nga vekeriwa xona emisaveni. And you are not here by accident. A wu la misaveni hi xihoxo. God has a set of rays that He has for you. Xikwembu xi vekile rendzo ro karhi for wena. For you to run. Leswaku u ri tsutsuma rivilo. Remember that song we used to sing back in the days? Tsundzuka risimu There is a leri. race that was won. There are victories to be won. Give me power. Every hour. Every what? Every hour. Every what? Every hour. Power is seasonal. Amen. Mana nguzame ngoba siyabahla sihlabelela Hikuva hi sikopa yimbelela hi kopela. si microwave i-revelation yababhali bamahubo without understanding isitofu nebhodo abalisebenzisile ukuyipheka le revelation. Nkosi yami Jesus. Hallelujah. Amen. Give me power Every hour to be true. Every hour. Nkosi yami. Uthini mara omunye uthi every day and every hour. You are You are faithful. ukhuluma ngobufaithful bani? Eish. Because you keep on refilling Hey, God. uma sihlangana endaweni yethu. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu every day bekazovakashela uAdam ekhona Xivakachela Adam ukuzorefila leswaku xi n'wi tatisa. uNkulunkulu bakhe kuye. Xi tatisa. Kodwa the moment uAdam asuke endaweni yakhe, Kambe loko Adam uNkulunkulu wathembeka watholakala endaweni. Endaweni la Adam yena. Wathi angamtholi waqalela phansi kuJesu wathi, "Adam, Adam, where are you?" Ngoba uNkulunkulu is in the business of calling you, and when you backslide, he calls you back again. You Hey Nkosi. Nkosi yami. Akakwazi ukuza la wena okhona khona. Akati la wena ungakhona. Kunendawo ekumele sihlangane Kuna kuyo. ndhawu la kufanele kuhlangana ka yona. Where is your secret place? Wena ndhawu ya wena ya mfihlakalo yini? What is your secret place? Yini ndhawu ya wena ya mfihlakalo? Ngizokhuluma nabantu Vulavula na prophetically vanhu sweswi prophetically. ukuthi ngathi sewurelaxe Leswaku kakhulu, ingaku se i relaxe ngopfu. ingathi sewunabe Aku kakhulu, se i nave milenge ngopfu. ingathi ah, Jesus. Ngizovuselela omunye Hi namhlanje. tele ku ta pfuxelela munhu la. The reason why noma uthi uyayenza ingenzeki. Xikongomelo hambi u ku wa endla swi nga ha Hey, endleki. Nkosi yami mntaniribalele. Jesus. The reason why uphethe izembe Hambi loko u khome xihloka u tsema. Hambi u tsema. aku ayikho into A ku na nchumu lexi akuna endlekaka. progress. A ku na ku vonakala. Masibheka physical Loko hi muscles. languta enyameni, Ustrong ngamanye amagama uyawazi amavesi. Wa ma tiva mavhesi. Ah, ngeke sikutshele next ngoba thina ustrong Hikuva hi physical. strong enyameni. Kodwa masibheka i-progress Kambe loko hi languta ekumele xihloka, ihambisane nama-muscles esiwabonayo akuhambisani. Awuhlukanga nomuntu ophakamisa iy'nsimbi ekutshela endlini. A tshame ndlwini. Jesus. Hey, Jesu, Jesu. Running on a treadmill Amen. Ku tsutsuma i jima hi ndlela liya hi muchini or ku tsutsuma hi muchini. Is not equivalent and equal A to swi running fani a swi on the ringani runway, na ku tsutsuma endleleni. On the treadmill. Eka muchini You are on one place, i le ndhawini but you are yin'we. sweating. Kambe wa juluka. You are releasing energy, I susa matimba. but you are in one place. Kambe u le Your mind miehleketo ya wena is used yi toloverile to one place. ka ndhawu So yin'we. when you reach a level Se loko u fika ka level where now you are too tired, la se u nga karhala where now you feel like, hi, la u twaka ku now I need to stop. Se ni fanele ku Now I need to stop. ni fanele ku When you reach that place loko u fika ka ndhawu on the yeleyo treadmill, eka treadmill your eyes muchini matihlo ya wena have an image ya na of xithombe the same place. xa ndhawu yin'we yo amen. So the moment we take you out Se from the loko hi ku treadmill susa emuchinini and put you on the runway hi ku veka and say, endleleni "Now begin to hi run." ku sweswi sungula ku When you tsutsuma run, loko u the tsutsuma first challenge you will have challenge yo is sungula what we u nga ta va na call yona distraction. hi leswi swi vulaka ku phazamisiwa kumbe ku phazamisiwa. Uhamba kahle, Famba kahle wenza umsebenzi uNkulunkulu akubizele i wona. ntirho wona. Kodwa kancane kancane, kambe katsongo impukane timba uyama, awusagijimi. Awatsutsumi. Inje ekhokhothayo uyama, u-entertaine yona. Suka. Suka. Abakubizelanga ukukhahlela izinja, ukuthukana nezinja, bakubizele ukuya laphaya. Kodwa sewuyadileya, udileya uhambo ngenxa ye-distraction ngoba vele awuyazi, awuyijwayelanga, ujwayele U tolovele i-treadmill. muchini. Amen. In as much as I encourage trade miles, trainings, emajimini, but I would not advise that you do that. I would rather say, if you want to lift up iron, begin to pick up things in the Loko u lava house. ku tlakula tinsimbi sungula ku tlakulela Begin to clean. Do a spring cleaning. Ita spring cleaning. For mahala nje. Mahala nje. Uthi let me clean, let me clean. Phamsi umbhede uclean. Tlakulela mbhede. Zolala ukhathele. Tlatlela nkarhi. Usebenzile. Mawubhizi ukhumbula. Loko i heta i tlakulela tinsimbi. Ujuluka ube manzi. Juluka The day sizosebenza. Siku hi nga ta Sithi tirha. asibambe bambe isitulo lesi. Uza ngamandla. Bamba lokapha. Nini nini. Hayi. Sokha ukha awukhathalanga umzimba. Kukhathala ingqondo ngoba kuza ama images are different. Mangabe usaphakamisa kuze umoya afike ame phambi kwakho usheshe ukwate ngoba phela ujwayele ukuphakamisa kungana obstruction, ujwayele ukuphakamisa kungana distraction, kodwa mawuphakamisa mangunito uma endleleni yakho lokuhambisa isitulo ukhipha ulaka lwakho phezu kanito ngoba ujwayele ukukhipha ulaka lwakho phezu kwensimbi. Amen. Amen. The best place to exercise your spiritual muscles Kahle ku exercise emoyeni. Timasele ta wena ta moya. is weekly services, I ti-service ta le xikarhi ka vhiki. youth meetings, Tinhlanganelo ta lavantshwa. in-house meetings, Ku hlanganyela etindlwini. Bible studies. Ti-Bible study. Hallelujah. Amen. Sibiza konje le eyokuhambela abantu, Ni vitana yini leyo vhakachela Ama home cells. The home cell. Outreaches. The outreach. Hallelujah. Niyangiunderstand? Amen. Uma ngabe ufuna uku-exercise your spiritual muscle yokunikela, Loko u lava ku exercise spiritual muscle ya munikelo. Zama ukunikela endaweni ezi-different. Zama ku nikela ka tindhawu to hambanahambana. Uzijwayeze Ti toloveta different reactions. eka tindhawu to hambanahambana. Uma ngabe ufuna u-exercise spiritual muscle yokuthandaza, Ku exercise spiritual ku-right ukuthandaza erumini lakho, Khongela rumeni kodwa wa wena uphume uye kumakhelwane. Kumbe iva i hume ya ka makhelwane. Uma ngabe ufuna uku-exercise spiritual muscles revelation, yekela ukushumayeza isipili endlini. Akusiyeke kancane isipili ngoba ngeke siphendule. Ulanda umuntu umnika i-revelation, akubuza into ezokushada indoda, kuzwakala engathi uluzile ngalelo langa, kodwa hhayi, uyakhula. Khula. Amen. Ngivala ngithi, Ni pfala ni ku where I am going is la ni yaka le kona. nkonzo esiyongena kuyo Nkonzo leyi yaka ka yona ingenwa abantu aba-ready to tackle and to receive and welcome their call, Yi ngheniwa hi vanhu lava nga ready ku va va amukela ku vitaniwa ka to be vona, put on the test. Leswaku va vekiwa emiringweni. Ngidlule Samaria, ngivala. Amen. Ngivala nje, ngidlule Samaria. Ezulwini mntanami, Etilweni n'wana wa mina, lento le ikhona. Leswi swi kona. Le Leswi ikhona. swi kona. I-altar Altari ikhona. yi kona. Lento ukuthi my father Leswaku my father ikhona. swi kona. Mawuhlulwa ukusho manje, Loko u hluleka ku uzosho njani le? Le u yaka Lento kona, yokuze e-altareni leswaku uzoshisa impepho i ta hisa ngomthandazo i xikhongelo. ikhona emazulwini. Ikhona etilweni. Uzajoyina njani 24 elders edumiseni uNkulunkulu uma ngabe bewuhluleka ukumdumisa la emhlabeni? Dumisa la emhlabeni. Amen. Simeni ngeenyawo. Amen milenge. Hallelujah. I want to say this, Lava ku vula leswi. my dear family. Ndyangu wa mina. I-Wednesday namhlanje teaching. Amen. I don't prophesy. Amen. Hallelujah. Amen. Can you revisit Nga kota ku vhakachela. your Bethel? I vhakachela Bethel ya hina na. I'm talking to you, Jacob. Ni khuluma nabo Jakobe. La ukhona khona manje, La nga kona sweswi. ubhizi noLabani, U busy na Labani. ubhizi ney'mbuzi. U busy na timbuti. Ngamanye amagama ubhizi ngemisebenzi uNkulunkulu akubusise ngayo. Hi marito man'wana u busy hi mintirho leyi Xikwembu xi nga ku katekisa hi Ubhizi yona. u-entertainer U-entertainer. isitha uNkulunkulu asi-attracte ngokuqhuba kuphe lona. Eyi Nkosi yami. Jesu. Usukhohliwe U iBethel. rivele hi Bethel. Ukuthi uNkulunkulu akekho lapho endlini kaLabani. Kona endlini ya Labani. uNkulunkulu useBethel. Xikwembu xi le Bethel. Ngithi awukhumbule lakhe iBethel. Tsundzuka Bethel ya wena. Wahlangana naye kuphi? I hlangane na xona kwini? Wakubamba kuphi Xi ku uNkulunkulu? khome kwini? Khumbula lela langa Tsundzuka siku wakubanjwa leriya i nga amazulu. khoma hi matilo. Wakhala inyembezi I waphuma rila amafinyela. mihloti u huma Khumbula lela. Awukhalanga, wakhala Tsundzuka wena. siku leri a wu nga Uxhoma rila. izandla phezulu I ukhalela tlakusa uNkulunkulu. mavoko ehenhla, Uyakhumbula u lela rila. langa wena wazanaba wazendlala wakhala kuJehova. Ngisho lela langa wena owaqala ukuphakamisa izwi lakho ungatshelwanga umuntu ukuthi dumisa, wadumisa. Khumbula lelo Wa langa tsundzuka siku rero na? Hallelujah. and try to recreate I zama ku endla hi vuntshwa, recreate that environment. Endla hi vuntshwa environment yeleyo. Lowo muntu odla iBhayibheli wena. A wu ri munhu wo dya rito Manje you're wena. too busy for the Bible. Sweswi i busy ngopfu ku hlaya Bibele. Ubhizi ngezimvu I busy ney'mbuzi hi zikalabani. timbuti ta Labani. Ah, angikhoni ukuze esontweni A ni swi koti ku ta kerekeni namuntlha. Ibhizinisi angikhoni, A ni swi koti. emsebenzini ngiphuma Entirhweni late, a ni swi ngikhathele. koti, ngikarhele. Izimvu ney'mbuzi zikalabani. Tinyimpfu na timbuti ta ka Labani ta ku They have a phazamisa. tendency of keeping you in a place where you're supposed to spend only 1 year. You spend 7+ years. Timbuti na tinyimpfu ta Labani ti kota ku ku khoma ti ku tshikelela ndhawu laha u fanele i spenda lembe, i spenda malembe Hey, ya khona seven. omunye mhlawumbe uhlala akasanezwa ukuthi ngithi mina khumbula iBethel lakho. Tsundzuka Bethel ya wena. Khona lehlathi Ku na nhova liya le bowuthanda ukulihamba wena. leyi a wu rhandza ku ya eka Khona yona. le ntaba Ku na ntshava liya bowuthanda ukuyihamba a wu wena. rhandza ku ya ka yona. Khanyisa endlini yakho. Loko u landela endlwini ya wena, Izi yacomplaina yi leyakhona. sweswi se ya Le complain. side yombhede Side liya bowuthanda ukuthi uma uhlele a wu kuyo rhandza ku loko u tshame ka yona. ufunde iBhayibheli I hlaya Bibele. uqale ngo-7 I sungule hi 7. uthi uma uthi bhabhara I ku loko i seku-3 a.m. Se-3 iyakhumbula Iyakutsutsuma. ngoba sewunethezekile Ngoba ku-headboard entsha oyithenge last year ngenxa ye-result yale side ya side lero Alingizwa. a wu hlaya ka rona. Oh, Amen. Jesus. Yini ekhipha busy? I yini xi ku khiphaka busy? Remember Tsundzuka your Bethel. Bethel ya wena. I want us to pray, Lava hi ya khongela each and every one of us, un'wana na un'wana wa hina, those who are led to pray a prayer of repentance, lava va rhambiwaka ku khongela xikombe xa ku I want hundzuka, them to repent. A hi hundzukeni. Those who are led to pray a prayer of revival, Lava lavaka xikhongelo xa.